الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Añí Ataullah Abu Ammar Jununi, Amir, Commander in Chief, Arakan Rohingya Salvation Armies, aijja 25 August 2017 mazé fura duniyar monti házir óiyi de kessú hotá zanaibálla. Aijja zibá niki Mongdum Busidong, Rasidong or mazé zibá añára Borma zalim government or loiyóre larái goríyóre nizor difá goijjí. Íba kiyólla buli hoilé e hotá añí fura duniyaré zanaitó sai. Aijja 75 bosór ói giyé de, e zalim government, military government e ze torilla zulum ókkol asé, iín añáráre goijjé ar gorát asé. Yiánore báfiyoré añárar sobor goróinna koume 9 October or mazé ítara hámla goríyoré, ítara attack goríyoré. E hotá añára zanaiyí de, tui zodi añáráre añárar hók no dodde óile, añárattú self defense goríbar hók asé, añárattú añárar hók loibálla larái goríbar hók asé, yián taré zanaiyí. Toi baade aijja 11 mac biti giyói, lekin íte añárar honó hók dibo tók nizor zulumoré aró bec gorí felaiyé. Aijja fura duniyai yián zano, hoddin age lóti íte nizor naya force, military force or lamaiyé Mongdu Busidong or mazé. Iín special force lami baade aró ze torilla zulum ókkol asé, iín íte cúru gorí di felaiyé. Aijja fottí din ítar military ókkol añár farar mazé góli góliyoré añár maa boinaindor beezzot goré, añár maa boinaindor gaar mazé át dórai diyoré, ze torilla behuda hórkot ókkol asé, iín goré, ar ze torilla mal ókkol asé, iín loiyoré zagói. Híndala adana dorjar military de kura sóolot maf no goré, kura sóolot zabaicce maf fúañti ni zagói. Toi e cizoré dekíyoré, e zulumoré dekíyoré, añárattú ar bordac noór. Aijja 25 August or mazé raitta lóti íte ze torilla niki añáráre gíra don asé, 10-15 wán añárar farar mazé íte gíra di felaiyé añáráre. Yar fore añárattú ar honó rasta nái de, añárattú añárar difá goríbálla ham hár surotor mazé añárattú attack gora foré. Añára mojbur óiyoré aijja Mongdu, Busidong, Rasidong or mazé yiánor attack goijjí. Toi fura duniyaré yián zanaitó sai, onora ítare siba do, e zalim military government ore siba do. Zibá niki íte aijja ek macor uore óiye, Rasidong or mazé zibá niki añár maa boinaindore zulum goríyoré gór gór tini elto no der, yián onora ítare siba do, ítar military re siba do. Ar índala NGO ókkolore zibá niki íte niyalaitó sar, ze NGO ókkole añár mojbur koumore kessú modot goittó sar de, híin ó bon goittó sar. Kiyólla buli hoilé, NGO ókkolor zodi e modot emdad zodi bon ói zagói de óile, e Rohingya koum mukammal torore buka óiyore mori zaibói de ótolla. Ótolla buli añí fura duniyare hoiddé, onora nizor NGO ókkol, ziín emdad goróinna ókkol asó, iín aiyór gólogai, emdad ókkol gólogai. Aijja eçé añár beca beci zokmi óiye de, gáyel óiye de, guli háiye de, añár báiyain ókkol eçé asé, onora daktor ókkol di feçó, onora dabai ókkol di feçó, nize húde aiyóre soógai. Ói baade, añí Borma government ore e hotá hoitó sair, e hotá zanaitó sair. Zalem military ókkol, tuáñra tuáñrar zulumore bon goró. Aijja 9 October or mazé hámla gorí tuáñrare yián zanaitó sailam. Rohingya koum sobor wala koum de, lekin yián no táizo, buzdil koum buliyóre, nizor hók larái gorí loi no zane buli no táijjo. Ótolla buli óre, aijja 9 October baade 11 mac ói giyé goi, lekin tuáñra tuáñrar zulumore bon no goró. Tuáñra nizor zulumore aró barái di felaiyó. Tuáñra tuáñrar military aró barái di felaiyó. Tuáñra zibá niki yián taror, tuáñra zulum barái di baade, beci gorí di baade, tuáñra Rohingya koumore sibi felaiyóre, Rohingya koumore fura felai faribá buli táijjo, honodin no faribá. Ótolla buli óre, Borma government zalem ókkolore añí hoitó saidde, tuáñra tuáñrar zulumore bon goró. Zomin yián Arkanor zomin, Rohingya koumor zomin. Iín Abu Ammare ziín hotá hoór, iín fura Rohingya koumor awaz. Yián buzílo, fura Rohingya koum nizor hók olla tíyai de. Ótolla, añí toré ammottu warning didde, hono hálotor mazé añárar ibá self defense no tíyaibo, zetin man niki añára añárar hók loi no fari. Ótolla buli tui foron zulumore tíya gorí fela, tor military ókkol ziín niki ere zulum goittó aiccé, gór gór góliyóre ze zulum ókkol gorér, iín bon gorí di fela. Acá gorí de añár hotá tamam duniya óiti Borma zalem government buzí faijjó buli óre. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.